Na peuet boh amalan hana payah peubuet, teutapi na pahala deungon takalon inoe donya. Peuet boh amalan. Taduek takalon na pahala. Nyang peurtama, kalon mon Zamzam. Kon kalon ié Zamzam, mon Zamzam. Teuma jinoe ureuëng watée geujak keudeh u Arab hana lé mon nyang ka itôb. Ureuëng awai trok keudeh u Arab kalon. Watée geutawaf, siap geutuek mon nyan kalon lam mon. Na pahala. Kalon mon Zamzam na pahala. Amalan hana payah takeureuja ngon kalon mantong na pahala. Kalon na pahala. Nyang keudua, kalon Baitullah ataupun kalon Ka'bah. Kalon Ka'bah nyan na pahala. Nyang keujeuet trok keu Ka'bah ureuëng geudeh geuduek meunoe nyan ureuëng bangai. Ureuëng hana iéleumé teuh, ureuëng jak u Arab. Ureuëng jak umrah ataupun haji, trok dikeue Ka'bah seolah-olah tawaduk that. Keunoe eu, nyan ureuëng bangai. Sunat kalon Ka'bah. Takalon mantong na pahala. Ulôn taseumayang inan bak peulataran Ka'bah. Kalon nyang keujeuet di Arab, khusus taseumayang di Masjidil Haram, sunat teungoh taseumayang kalon Ka'bah. Di teumpat laén, watée taseumayang sunat kalon teumpat sujud, hideh kalon Ka'bah. Taseumayang paih keu Ka'bah. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Keudeh mata. Kon teumpat sujud. Beda taseumayang bak teumpat laén. Ideh nama taseumayang dalam Masjidil Haram, sunat kalon Ka'bah teungoh taseumayang. Teungoh taseumayang kalon Ka'bah juga na pahala. Abéh taseumayang kalon Ka'bah, pokok jih mata geutanyoe bék bri kalon Ka'bah nyan. Cukup jai pahala. Taseumayang dikeue Ka'bah le pahala, taduek hinan dikeue Ka'bah le pahala, kalon Ka'bah juga meudoa pahala. Nyang keulhée kalon ureuëng syik. Hana jak mudik, peubuet kalon ureuëng syik lah. Trok u gampông takalon muka gobnyan mantong na pahala. Ulôn tapeuseunang ureuëng syik nyang ban luar biasa. Sungguh seunang geutanyoe bahagia apabila mantong ureuëng syik. Reutak kadang-kadang kamoe-kamoe nyang ka hana lé, nyan na pahala sagai meudoa keupada ureuëng syik. Pahala kalon hana lé. Geutanyoe mantong ureuëng syik, mantong deuh takalon, siat tawoe takalon. Nyang meurumpok ureuëng syik takalon beuh. Peugah haba keudeh keu ureuëng syik ideh deungoe dulu. Paléng bawah. Gobnyan ideh. Takalon di muka gobnyan, paléng dua. Kalon hék that lom. Tacok ié, tapeujieb gobnyan. Cukup jai pahala. Tapeugah haba ngon takalon gobnyan. Watée takalon wajah-wajah krot kan, baik ureuëng syik agam maupun ureuëng syik inong, nyang ban susah payah watée geumita péng keu geutanyoe. Jinoe baru terasa nyan. Karena geutanyoe ka mulai mita péng keu aneuk miet. Jinoe takalon gobnyan, nyan lom hék gobnyan. Rupa jih meunoe cara mita péng untuk keu aneuk miet. Nyoe beureujeih mantong teuga di tanyoe, mantong gohlom meukawen, mantong tajak-tajak gula, hana that tapeumé keuletihan gobnyan. Inti jih kalon ureuëng syik na pahala. Peue lom tabahagiakan gobnyan, peue nyang hawa gobnyan tabloe, peue nyang peungin gobnyan tabeutrok, nyan leubeh le pahala. Seluruh haba-haba nyang bék tabantah leubeh lom le pahala. Takalon mantong luar biasa pahala jih. Nyang keupeuet, kalon muka ureuëng malém. Watée tajak bak para ulama, takalon wajah gobnyan, hana peureulée lé tapeugah haba tajak ulama. Meunyoe trok bak abu tajak teuga tapeugah haba, nyang kira ureuëng bangai geutanyoe. Trok keunan ka teuceurita dia. Geutanyong bék sagai. Dari pat trok? Dari Cilegon, Abu. Ngon peue? Ngon bos. Neupike aju, Abu. Ideh macet baroesa. Ka teuceurita dia. Banyak gedung pike nyan gobnyan. Nyang trok Palembang neupike aju, cukup parah na Abu macet. Ka teuceurita geutanyoe jak. Hana deungoe deungoe nyan lé Abu. Pat teuga Cilegon selesai. Peue geutanyoe meunan taseuôt. Karena sunat jak bak para ulama, duek peue geutanyoe nyan seuôt. Beda cerita bak geutanyoe. Kiban keadaan Cilegon, cerita bacut, baru cerita. Nya ba. Ba kan? Sunat taduek takalon deungon nyan. Peue na peureulée keunoe? Hana ya. Ya silaturahmi bak Abu. Dan ya lakée doa bacut bak Abu. Istiqamah kamoe buet di dia. Beujroh. Apa? Nak keu beurang ayu keudeh. Duek nyan. Peue keudeh tu? Hana tadeungoe pencerahan-pencerahan ureueng laén. Itu ka geunasehat tanyoe. Meunoe, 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 meunoe dalam udép. Tadeungoe beutôi, beutôi dakwah. Nah, meunyoe na kadang permasalahan nyang harus tacerita, peugah bèk that panyang bak para ulama. Beudetil peugah haba. Bèk cerita meusijeuem inan. Syekh nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Oke. Nyang geubahas nyoe. Nah, inti jih watèe tajak bak geuhnyan, takalon wajah ureueng malém meurumpok peuet boh amalan nyang cukup luar biasa, tanpa takeureuja amalan nyan, pahala jih rayeuk. Takalon Mon Zam-Zam, takalon Baitullah, takalon ureueng syik, dan takalon wajah ureueng malém. Nyang pahala rayeuk. Hana payah jih ni. Taseumayang, payah takeureuja. Raya haji payah takeureuja, nyoe payah taduek. Nah, jadi saboh nyang, dua boh nyang meukarat tanyoe, sabab hana inoe. Baitullah hana inoe, Mon Zam-Zam pih tan. Tapi dua boh na bak tanyoe. Na ulama inoe dan na ureueng syik bagi na ureueng syik. Nya, nampak?